Jatno phungkaham friends dongno tei lamsogo ani katal video o haino hai tinike ani nogo nograi phaijak ani komoi tei bai borok no tini maimi songoi chawai tangnai iko bai ani bai kusu boijo kusu omo khe komoi botabo mosla rok swnamui tongo bo moi songoi chari kalang tanai chongno bo phaiparo borokno moi songo mangso moi rok hingke bono songrio khe yang khai cherai rok no siddo khai rinai rugui rinai hinai kisa yokprai nana hinai boksario omo khe thok komoi moi songnai tabuk omo khe piyaj tei haising mosla rok bo kwrui kom tini se bazar tin pai thangka mosla rok tini bazar o thana hinai ang jogalai pai masi hingke komoi song tinogo phaikha pun nana hinai borok ni pun tinogo hingke bono nana phaimani hingke mai rok chai thana hinai borok mangso rok tui thaikata hingke botabo komoi moi song tongo komoi moi songkaka belai ke thogo bo songna rwngya moi rok o bagui bono moi songdi hinui dai khata tini kisa special ke norok so sak naitongdi tinini video no paithak jora tei jotono support khai tongbai di friends rok norong support belai kheno nango abo khe ani komoi ni mosla kisa kisa mun sawai tongkha o jaga bo moso kathang bokobong rijak tei moso kathang gura khlai bo rijak haifano hingke bokobong bo riri khata bini sokmani system rok naidi norok ni bini midi mili hingke angkhe bini haike songoi chanani hinui tini nai torok mani se bo bahai kisong angkhe mangso rok kisa songna rwngya hingke bini no nai no ang swrangnai tei next time o mangso rok tui chafaikha hingke omo haike songnai ta komoi ni haike hingke mosla rok bo kisa kisa moni tongkha tei kisak chwng tongkha o jaga bo hingke aske moi songna rongo nogo bo mangno songo mangso rok bo mangno songo na hingke thogo tabo khe songna rwngmani ba hingke angkhe kolomjak bono kisa chubamani bai khe nog rok phali tongo ta komoi khe bini moi no bo songoi tongsao songoi tongo jotono free ke tonglaio oke no bai songbai tabo komoi moi rikha bini thogo mosla o hingke bo bahai ke moi songnai di norok bo je songna rwngya rok nai swrungtwi komoi ni haike songkha hingke maar khe thogo norok bo songoi nai di ta bini haike tabo khe bo koloi rikhnai koloi tongo kaham ke no koloi mosla bo phanangnai ta mangso no. Kalar naik ke kanar. Kau barang kalau pilih ni kah? Gao jaga hingke tabo kaisa mosla rok riri kha moi khe moni tongkha tei kisa kai munai colour rok pura naithok thangkha jakhang kai thok nai hai ma tongjakhang colour nai nai omo khe cherai rok ni banda omo khe somsa nai tongo bai obo tei kisa buti randi nai buti bangai tongkho gao jaga hingke buti kisa riri kha tabo kosak tongkha hingke munukha no moi khe tabo khe kari siri sinai tabo khe moi rok monpaio mai chalainani achukha borok bo thanani dati hingke yang borok ni dokan bo tongo dokan rok khuluknai hingke ang bazar o thanango komoi no mai rok khului rwui nai nini moi songmani kisa chainai khe thoka hinai kisa thoka hinai sao hingke mai chalai sinai oko cherai rok omo khe darani bosla ani boi ni bosla omo khe bole bai ni bosa o cherai bono thude thoka hinai songlai tongo thoka hinai satiro yang khe jaya kho bai bo taw mai chana naikha
tabuk salai sinai amo tabuk maisa sinai tabuk ke bazar thanani ongko laika bazar thalai na khajawati be phaya nai to nahadi nokha somsoko wati phainani tini bazar de sogino sogaya saimalalia yangkha bo communist koti bai thalainani hini ongkolaimani gari guru kol khailia binis koti bai baksa ke thanglai sinai yang wati bo phainanai dong ma kheno iko bo bino thangsinai kumai bai iko bai samai sangai so sogino samai ke wati manja ke te ses lama utik sogangke ko bego nai de punda sa orang masak zaman mana halak lemang kayak ini sih gari deh kan sih bro badan halak orang akbar mana orang tuh super halak tabuk ke hati rekhabi ne digini phaija digini kisanai gana hine bahasa dong ya dulu saya ke koila wala jeni kamme kontone এটা দুনো দিকে ফাই দেব jela joi wala joi আমি